Si Akashvani Itanagar e tana kídíngem aserupe kumrik sidola siyumke ngoluk Adi pebuem ilendung. Kerape nolu Adi lutadem tatpai lubina si tabuk tali. Narendra Modi ke yerum leumnape Bharat sok Prime Minister pe yege bodolo country so asenganam mite mirem delo ami takam ke ai kampo penam ager lok gerge yarie emla lukandola country sok mole takam lok ami takam e apeang e lekope mibosiya lajuka emlangkom lutem bido. Meyum ke yuma delo Rashtrapati Bhavan lok Prime Minister inam legangpe swearing in ceremony pebo irong em Modi bí Bharat sok lui lamgong lok country duna leaders takam e pebo lok irga muarupe adum sina emkom karik sidokula bojerupe meyum sido emla lukando. Sekepe lui lamgong lok country duna lok leaders delok Indian Ocean region lok leaders kídíng e irga rupe adum sinam si Bharat sok apeang em ase modung delo Sagar Vision delok Neighbourhood First Policy emkom edíng lereng ge modung emlangkom Modi bí lukando. Siloke longa so Narendra Modi bí Bharat sok leumnape Prime Minister em durop kebodung. Bík kera yalumpe office durop kedolo PM Kisan Samman Nidhi lok 17 installment abar em bilen gedope sign kebotung. PM Kisan Samman Nidhi scheme so 20,000 crore abar ko bilen kebotung sok aralo 9 crore 30 lakhs farmer ami ko lab anur em pamin gedung. Siloke Narendra Modi ke new government yerop gedolok pesinam agom e supak government e bojeyape farmer welfare legangpe apeang e torge boye emlangkom lukan bido. Narendra Modi ke leumnape government yege bokoso North East mole sokkom midum aum ko Council of Minister em pamin getung. Sarbananda Sonowal melang Kiren Rijiju bínyim Cabinet Minister lo bitung delo Assam lok BJP Rajya Sabha MP Pabitra Margherita me Minister of State lo biliktung. Sinying ke lekope ane government ilen gebo koso eying kenit kolang midum anyiko minister yege bodope palentung. Sok aralo eying aum kope cabinet minister em eying aum kolang akeng kope Minister of State delok midum ango kope Minister with Independent Charge idope palentung. Minister pana takam lok portfolio takam em siloke longa so lukan biye emlangkom lukando. Luta sim nolu Akashvani Itanagar lok tatpadung. Bharat sok President ke tomnam legangpe Arunachal Pradesh sok Governor KT Parnaik kom melo New Delhi lok Rashtrapati Bhavan lo swearing in ceremony pebo em dumin getung. Narendra Modi me leumnape Bharat sok Prime Minister pe yegedongku dape tolik bosinam em Governor kom asenganam agom em bilik min getung. 2000 megawatt na Subansiri Lower Hydroelectric Project lok Fisheries Department plant ilik nam legangpe NHPC lang Fisheries Department Government of Arunachal Pradesh e Memorandum of Agreement kakot ko sign bositung emla NHPC official e lukan bido. Agreement kakot sim Fishery Department lok Director Joyshil Taba lang NHPC General Manager Environment Manmeet Singh Chaudhary bínyi lekodola Executive Director Rajendra Prasad ke kerang lo sign bosito. Agreement kakot sok ayon lo Fishery Department kídíng e Subansiri asikorong lolang dam pípeko onin lo engo apí sekena Golden Mahseer, Snow Trout, Indian Major delo Major Carps kídíng sim ligge bodope atbositung. Agreement kakot atbosinam sim arope míbosinam legangpe Subansiri asikorong lo 6000 Indian Major Carps engo aoko Fishery Department e tolik kebotung. Apena July 6 ke lotel tarik elo Arunachal Pradesh so criminal laws anisim ilik gedo mílom Arunachal Police elang Law Department e supak apeang rupe ager em gerbomdung emla Arunachal Pradesh sok Chief Secretary Dharmendra bí lukan bido. Gíkana porodi kong delok Civil Secretariat lo law anisim ilik kebonam legangpe State Level Steering Committee kebang em Chief Secretary bí dungging keboto. State sok law ani ilik kebopenam Bharatiya Nyaya Sanhita 2023, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023 delo Bharatiya Sakshya Adhiniyam 2023 sim gíkana 2023 ditak delok December polo delo President Droupadi Murmu bí togok lenge boto. Supake criminal law ani ilen gebonam si British somoi delo criminal law ilen gebonam Indian Penal Code 1860, Code of Criminal Procedure 1898 delo Indian Evidence Act 1870 kídísim itit geboyeku emlangkom lukan bido. Country sok Indian Institute of Technology lo porila yela dope Indian Oil Limited Itanagar Center lok eying aum poriko kope pre-coaching igebonam lok eying anyi kolang konang e Joint Entrance Examination em pass tung. Sekena pebosi porikenna ko ane abue ditaklo lak akpi ngatdope income anur palamana kídíng em igur kanggur ayon lok igebodung emla lukan bido. Nassau County International Cricket Stadium New York lok mayum ke Bharat elang Pakistan lok T20 World Cup cricket ikisi kolok Bharat e Pakistan em 6 run lok igum to emla lukan dosok leko pasium ke lutadem solu indung.